Sôn am swyddi. Rôl Mecanig. Dyma Hayley Pells. Mecanig yw hi. Mae hi'n gweithio i eifia autos, sef garej trwsio ceir. Mae Hayley yn mynd i ddangos ambell beth i chi y mae hi'n gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly bant ar cart. Mae Hayley yn trwsio injan car. Mae rhaid iddi edrych yn ofalus mewn i'r injan i weld beth sydd o'i le. Mae hi'n trwsio ceir, faniau a cherbydau eraill. Mae mecanig yn gwneud gwiriadau gofalus ac yn newid unrhyw rannau sydd wedi ei difrodi neu wedi treulio. Mae Hayley yn defnyddio tablet i weld pa mor dda mae'r cerbyd yn gweithio. Bydd hi hefyd yn gwirio i weld a yw'r systemau electronig yn gweithredu'n iawn. Mae'r meddalwedd ar dabled mecanig yn dangos iddyn nhw beth yw'r diffygion. Nid trwsio ceir yn unig yw gwaith Hayley, mae'n sgwrsio gyda chwsmeriad pan fyddant yn dod mewn i'r garej ac yn defnyddio cyfrifiadur i gyfnodi'r gwaith sy'n dod mewn. Fel mecanig, byddwch hefyd yn archebu rhannau ar gyfer ceir. Mae'n aml yn cwblhau gwaith papur, ar bapur ac ar y cyfrifiadur. Mae swyddi eraill yn cynnwys gwaith trwsio corff y cerbyd a chwblhau profion MOT ar gerbydau. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu gweithio gyda'ch dwylo, delio â chwsmeriad a defnyddio offer TG. Rhaid i chi hefyd fod â diddordeb yn y ffordd y mae cerbydau'n gweithio ac yn gallu gweithio ar eich pen eich hun neu fel rhan o dîm gan ddilyn rheolau iechyd a diogelwch. Mae Hayley'n hoffi'r swydd am ei bod yn hoffi trwsio pethau, gweithio gyda'i dwylo a chwrdd â gwahanol bobl bob dydd. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfa cymru.lliw.cymru. Noddir gan Llywodraeth Cymru.